jani rakarang kot kot mai mai ganimina iramna nanga de·a. Iyo, kira man hai bani dike dal·de. Na biak hai na, biak si rang·na. Bacha na dal·de okki babu a. Ukil babu uja hangade. Mai hai ya. Angade Mondol ha. Mondol. Mondol oe. Na·song a. Isapni gita na·songni nokrangko a. Baita gru, baita gipeng agan itna man·aigenma tura nanggija. Ade ma·sijawa, ma·siade, angade aro tuja dokona angni mandeha nokkoba rika, biaha rikuimna, ame bongoba, nokko tuja bia da·ode. Aro chinrangko baita put putna, 9 putma, 10 putma iarangko man·ama man·jawa na·a? Angade man·jawa rikte, ade ma·sima ma·si, handa garo minde. Da·ode, na·songni nokko una monga mongade nok dal·gipa babilsi a·gilsakon ge·saba watchakgija. Tuangaribo tuangna ong·a ong·ode, angade ma·sijaro agan itnaba. Na·a tuiniha ma·sigenba. Tuangini bai, batjara ong·a. Tusi aino. An tugo. Mondol, marigipa Mondol ha bide a. Ade baganrang togiparangko ha, a·arang togiparangko ha. Ma·siamang Mondol ong·giparang de. Ma nok togipaba dongame? Nok togipa Mondolba? Ade akan nikchime de kide. Bagan bari toako Mondol kide kina amang. Nokrangkoba tungjokma·e da·ode Mondolrangba. Wa·jol ge·sa ong·jahane, nokkon badike nitjok. Wa·jol ge·sade ong·na kraming noka. Ia kni batin wa·jol ge·sade. Iade wa·jol ge·sa. Nongni nokde, wa·jol ge·sa ong·jade. Tonan meli ja·ong·a. Babilside. Is, meli gija ma·gap gija. Wa·jolsa ong·gija nok rika dakluge. Da·ode mai dakgnok. Tuari ra·angaignok, alam la golong goldang. Da·ode chinrangkode an·tangba tuainok. Ini gojol nan batsujok noken. Aya. Golba meli pa·oha tonaba. Oi nok disko memory ka·arina an·tango lekkao segatagenok. Da·ode chin·a baita putu ong·gen. Chinin, 15 putko na·songde ra·ade. 9 put, 10 put dakarangko ra·ani palha. 15 putko ra·srangjok. Ai, ito moro ra·ba jubuja. Moro ra·ba jo, ito ba. Moro ra·na sentera ma·tik ong·a mande, aro ja·a chokkinan ka·tik ong·a. Nok riknaba, nang·sia changsang jahagon de·e. Bongdiakoba gitchingakoba, bai bai donari rikaria, bachana gitchinga dakariin, gitchingade gitchinga bai bai dake rikaria. Bongdi gongja rikama? Niko a? Bachana gitchinga ichan an. Mandea, nok rika nok asonge siliha rika. Ide bachana digi dakanga dakari rikari, a·akoba chipilaba chipiljama maiba maijama. Bai dakin dikonggi nanggo, angaba ma·sija ma·sia dekudi. Chenan meli jana dukbea. Je gita ong·a nang·ni sapari setari bide. Gonggi akoba song eta song eta abidingan. Ma da·ode Mondolba ukilni dress-ko ganiha. Mebarangkon tonga nokrangko arinagipa Mondolkode nokjamang. Ma Mondolde ukilni dress-ko ganna nangja, ganna nangpa da·ning chaba? O, ong·jaode na·ade porai mitingon ia dress-ko ganjolihan na·ade porai kundimo. Oe, adiko dress-ko gani porai in da·ona kingking gankap, chingkap dakna nangaijokba. Susi ma dokjaha, mi cha·oba ringoba aoba. Okja? Ra, i·cheng nokne? Ra, ra, ra. Ma·de, kaha go·ol ra·jeng, jeng, wini stap dakna nanga. Ma bachana dal·de ukil babu a, ma chinga banuba case dongama, ma na iba ringjokia. Achong iba de, iba. Ma achong jawa. Ha? Achong bo. Asong jana jok. Ma mana ha, iba mangma chinga case dongani. Bao, bani case dongja maija ma na·simde. Ukil ibongana node. Case dongani chanchiama. Ade case dongako ni ade chanchiarade. Anga ukil ong·jaba. Oh, mai dakgipa hai. Anga mondol haba. Mondol ha. Mondol oe nongni nokko togipa hangade. Nonga nokko. Na aganetna man·ode anga toangjawa, jakoba aganetna man·jaode toanggen. Sa rikaming nang·ni nokko a. Het, ade rikna man·jaha, angni buri ha rikani. Nang·ni buri ha? Oe. Ai, dakode gro gipeng baisik ong·a, nade ma·sijano ade. Ade ma·sija buri hai tangming. Kuna nai nok dakode. Tui ni ai bu. Chinko a baita phutrangko knaming. Hai da. Ikoba aijaha. Phut 30-nirang ha gangone, chinkode. Ai. Ora andakode anga kui nisrangna mo. Am, kui, bete, kui. Kui mingna, nisrangna. Nokbat chinkode hade. Noksam chani tu nama ingkungde. Kue tadi dah. Noksam kisam. Yu, ba·an. Ichaoni nokman apsan aria dia. Ia wa·jol ge·sa nokja. Marikiha, meligija mandera nok rikpokari jokea. Chugipanaba melija. Rikgipanaba melijawa dia. Uro ade, ichani nokna baten batade bataming. Mai rokom ong·gen. Ong·aijok na·songni nokkoba, tomanade tomanjok dikimingna. Chinde, nang·ni agana gitan, 30 phutni agan ong·a jokona, 38 tadia phut-on, dikimingna, na·songni nok rikade, grude, changruade, namariamo? Nakoba gipengin on·tisa wa·jol sokbaja. Oh, no! Tuaan. Dikidi na·songni ratchite galgenma, ma chi·chite galgenma. Nong diksi chanchirimimna. Chite galnaoba de, chite galnaoba de, chite galrima. Maikia melijajuk ai. Ini nang·ni agana dakode adi nokpringni selpilgen dia, chite galgidi. Meli imina setai boi. Meli aigen baya. Inde di nang·ni agana dake chite chede mikka wata pao. Tusina nanggen. Setai bo, sai dapere bune. Am, dakode dongbo, adi i·cheng nok sal rakonga coat gannaba dingduan dake noksaan basako soken an·tam chipai nokande.